Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mpersingati Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetep nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sabap Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Rende kita mbincar matawari. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo Kam Kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken dahi Kam. Amin. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat pemena. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken, "Kam kap Dibatangku." Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngelakoken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu sabap kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 398. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Belin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Belin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 374. Tuhanta Yesus Kristus si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur bindu 27 ayat 7 seh ayat 14, si oge secara responsoria, ibenaken kami ayat 7, ayat ganjil, ras kam perpulungen ayat genap. I bas ayat 14 siogeken alu radu ras. Sibenaken. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu, mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ula kam, ola kam cebuni man bangku, ola kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu, sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ula endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguah. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita ope sialoken Kata Dibata. O Dibata Bapa si ngaturken kegeluhen kami, metedeh kami megiken KataNdu, guna banci mpelimbarui kegeluhen kami, mpengasup kami i bas ndalani wari-wari si ibereken Tuhan. Kesah Si Badia si ngajari kami i bas ngangkai KataNdu, Kesah Si Badia pe si mpengasup kemahenNdu guna nuriken kerna sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta umputen pengogen ndai ibuat i bas Injil Matius bindu 20 ayat 29 seh 34. Iogeken kami man banta kerinana, bagenda katana. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si bentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh i jenda. Kekelengen i Tuhanta Jesus Kristus. Sieteh makana situasinta genduari lenga bo melala perubahen. Ncakapken kerna Tuhan ras nandai Tuhan i bas kegeluhen manusia, ndigan pe labo banci sempurna. Terlebih i bas kita ngalaken wabah COVID-19. Banci jadi kita enggo mbegiken pemberitaan makana erkiteken tindaken-tindaken si ibahan pemerintah seh genduari la berhasil. E maka ipedarat istilah herd immunity. Ya. I je memang secara kasar banci ikataken, ise kam si ngasup nggeluh, ise si la pagi ngasup secara kekebalen tubuh mate, Lanai ihitung piga kalak si kena COVID-19. Manjar-anjar terbuka kerinana, toko ibuka, transportasi ibuka, anak sekolah pe masuk sekolah. Tahap demi tahap ilakoken. Jadi, si ngelakokensa kari kerinana nina istilahna seleksi alam. Adi siukuri alu manusianta, pemikiren manusia, banci labuh kita. Uga nge kari ujungna situasi enda. Tapi sikataken bujur man Tuhan, sebab iijinkenNa sehasa genduari kita nggeluh. Naksiken kerina perkembangen si lit. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, minggu sendah si bengketi minggu Exaudi. Ertina begiken min, o Jahwe. Uga kalak si tek erlebuh man Tuhan. Si pepayo teks Pustaka Si Badia si man oraten, Matius 20 ayat 29 seh 34 enda ndai. Judulna i datas enggo jelas, ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Adi sinen teks si sejajar ia, versi Markus ras Lukas, enda la banna dua kalak, tapi sekalak ngenca si pentang e. Gelarna Bartimeus. Soal sada ntah dua menurut telu Injil enda la persoalen, tapi si je banci si penting, si banci sinen adalah lit di si pentang ipepalem Yesus. Nah, jadi adi ngerana kita kerna kalak pentang, adi kalak pentang jaman Yesus ras jamanta genduari berbeda situasina. Adi jaman genduari kalak pentang e enggo banci mandiri. Erdalan pe ia enggo banci sisada alu tongkat aluminium. Ya, banci enda idadap-dadapna dalan e, la ia masuk parik, la ia simbel ras jelma. Ia banci erdahin, lit enggo keahlian khusus si banci ipelajarina. Mungkin jadi tukang urut umpamana. Ertina ia mandiri, la ia jadi beban man kalak si deban. Tapi beda i bas jaman Yesus, dahin sada ngenca banci ilakoken kalak pentang, e me kap jadi pengemis, ya. Ia mindo-mindo man jelma si nterem gelah banci isampati. Lit sada pendapat, inen situasi pengemis enda, adi jaman Yesus nina, derajat pengemis enda sitik datasen derajat biang. Ertina ia hampir ipeseri nilaina ras biang, em pengemis ndai la mehergana i bas masyarakat. Nah, jadi situasi si ialaken dua kalak pentang enda, i bas ia erkiniteken, i bas ia nandai Yesus, enda me ituriken i bas teksta enda. E makana banci si pepayo, si pertama lebe ituriken man banta. Lit kepeken dua pentang. Ia pentang secara kula, tapi la pentang secara perukuren. Ayat 29. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. Nah, enda sada perdalanen Jesus ku Jerusalem, enda me perjalanan jam-jam terakhir, ope Ia ipakuken ku kayu persilang. Jadi Ia lewat Jeriko enda, bage teremna jelma ngikut-ngikut Yesus, je nterem kal kalak muji-muji Yesus. Nah, i bas ayat 30, i tepi dalan si imentasi Yesus, lit kundul dua kalak pentang. Nah, Yesus situhuna labo ituriken i jenda itulihkenNa kalak pentang ndai, tapi kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh, dua kalak pentang ndai kenca ibegina Jesus mentas, ia erlebuh, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Nah, sora si ibegi Yesus enda berbeda kal ras sora jelma si nterem. Kai perbedaanna? Perbedaan penyebutan nama enda, enda labo hal si biasa ibegi Yesus. "Anak Daud. O Tuhan, o Anak Daud." Penamaan Anak Daud enda, e pengharapan jauh tentang Mesias, pengharapan tentang pemulihan dunia. Nah, jadi sora enda si begi Yesus ndilo diriNa e, e beda ras sora si nterem, si ngikutken Yesus sanga si ndai. Bali ras kalak pentang pada umumna, pentang matana, cupingna enda tajam pemegina. Nah, kemungkinan besar, si ngelebuh enda adi versi Markus ras Lukas gelarna banna Bartimeus. Si Bartimeus enda makana beluh ia ndilo Yesus pas kal pemelasna kerna Anak Daud, "O Tuhan," cupingna erpemegi alu tajam. Ia la erpengidah secara mata kula, tapi ia memakai mata orang menyaksikan Yesus erbahan tanda sengget. Banci jadi tupung ia mengemis, lit kalak lewat-lewat menceritaken kerna Yesus, begina kerina e. Tapi la terjeng ibegikenna, tapi enda ernanam ku bas pusuhna. Anak Daud, Mesias, pengharapan kedua kali akan datang. Jadi jenda banci sidat sada pelajaren penting. Kalak pentang enda la ia erpengidah secara kula, tapi erpengidah ia secara kiniteken. Idahna alu tangkas i bas kinitekenna maka Yesus e Mesias si erkuasa. Adi sibandingken, nterem kal kalak paksa si ndai ngikut-ngikut Yesus, enggo isaksikenna tanda sengget si ibahan Yesus. Enggo iidahna kerina e, tapi lenga tentu pengakun kinitekenna bali ras pengakun dua kalak pentang ndai kerna Yesus. Nah, ayat 31, itembehi kalak si nterem e ia. Nah, uga maka banci itembehi kalak enda, si dua kalak pentang ndai? Maka banci itembehina karena nilai orang buta itu hampir sama dengan anjing. Ya wajar, terganggu ia, gejek je lalap sorana megang, serko ka ia. Itembehi kalak enda si nterem ndai. I jenda tuhu-tuhu memang kalak pentang ndai itempatken ia seperti derajat yang diberikan di tengah-tengah masyarakat. Tapi ternyata teridah i jenda, ayat 31b, "Tapi reh gangna ia erlebuh," nina. Si dua kalak enda la peduli kai pe nina si nterem, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Bicara ndai siban volume sorana 5, enda enggo naik jadi 10. Peduli amat atena. Sebab kai? Ia enggo percaya, labo sia-sia adi kami erlebuh man Tuhan. Nah, kalak pentang enda erlajar kerna kiniteken si benar. Kiniteken si benar e mekap kiniteken si terarah man Dibata. Kekelengen i Tuhan, i jenda banci siidah tole. Cataten berikutna, makana i bas ia erlebuh man Tuhan ndai, i bas ia serko mindo man Tuhan, kita pe ibabai bagi kiniteken dua kalak pentang enda. I bas kari berngi kita mulai pekan doa. Jadi seminggu kita ngelakoken pekan doa, enda rumah-rumah kita. La siban i bas gereja, la siban i bas PJJ-nta. Si maba kata Dibata pe enda ivideoken, banci sibuka i rumah ntah sioge bagi si enggo ibereken man banta bahanna. Tapi mulihi, uga kita ngelakoken acara enda dalam rangka kita mengarahkan hidup kita kepada Tuhan. Adi sipepayo kerna ertoto, ertoto enda e mekap erlebuh. Adi bahasa Indonesia nina berseru kepada Tuhan. Berseru enda labo soal megang sora, lang. Tapi dorongan suara keras si rehna i bas pusuh nari, enda me kata berseru ndai. Sibandingken sada contoh kerna Hana. Hana, ia la megang sorana ertoto, hanya komat-kamit, mulut yang berkomat-kamit, iluhna mambur. Tapi e kerina dorongan dari hatinya yang sangat hancur, sebab la lit anak ibereken Tuhan bana. Tapi ia erseru, ia berdoa, erlebuh ia man Tuhan, memanggil Tuhan, berteriak menjerit. Jadi labo je soal kualitas suara, tapi kualitas iman. Sibandingken invokasio ndai, Masmur 17 ayat 1, "O Tuhan, dengkehkenlah min pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat, begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu." Nah. Invokasio enda mendukung bagi kiniteken kalak pentang ndai, makana ia mindo, "Tuhan, begikenlah pendilongku man bandu, aku erdilo erlebuh man bandu. Erkiteken biberku la lit penipu." Ertina, aku lit modalku mindo man bandu, Tuhan, i bas kegeluhen si kudalani i bas kebujuren. Nah, enda ia cataten berikutna. E maka sinen ayat 32. Kelanjuten teks ndai, ngadi Jesus erdalan. Idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Menarik i jenda. Perlakuan jelma si nterem man dua kalak pentang ndai, rawaina. Ertina gejek bage sora, megang sorana, sinik nina, tapi kai nina Jesus? Ngadi ia. Pendilo kalak ndai erbahanca ngadi langkah Jesus. Orang yang begitu dipuja-puja orang banyak, banci ipengadi erkiteken lit dua kalak pentang ngelebuh Yesus. La hanya ia ngadi, tapi sungkunna, "Kai atendu kubahan man bandu?" I je teridah makana penghargaan Yesus kepada dua orang buta tidak sama dengan penghargaan orang banyak kepada orang buta. Bas jelma si nterem kalak pentang ndai sitik babo biang, tapi man Yesus mereka penting. E makana tandana ia penting, isungkunna, "Kai atendu kubahan man bandu?" Jelas situhuna, adi kalak pentang si ipindona sada ngenca, ia erpengidah. Ayat 33, erjabap ia duana nina, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Pas. La kin pe sungkun enggo jelas jawapenna. Tapi ayat 34, mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana e maka minter erpengidah. Jenari iikutkenna Jesus. Dua kalak pentang enda mindo sada. Permintaannya satu, tapi Tuhan beri dua. Duana ia erpengidah, e pemindon pertama ipenuhi. Permintaan yang kedua labo ipindona, tapi ibereken Tuhan. Kai e? Keselamaten. Iikutkenna me Yesus nina. La sieteh endingna si dua kalak pentang enda. Apakah kenca ia erpengidah, tadingkenna Yesus kenca Yesus ipakuken ku kayu persilang. Tapi si jelas, akhir cerita enda, ikutkenna Yesus. Jadi, adi sipepayo tole, engkai makana banci kalak enda ipepalem i bas matana si pentang ndai? Labo ikataken erkiteken kinitekenna. Mungkin piga-piga cataten i bas Perjanjian, Padan si Mbaru, Kitab Injil, Yesus ngatakensa, "Erkiteken kinitekenndu kam malem." Tapi i jenda, si erbahanca duana si pentang enda erpengidah, e me kap mekuah ate Jesus. Nah, salah sada sifat Yesus e me kap perkuah. Jadi i bas perkuah enda, enda salah sada biak Dibata, biak Yesus. Tapi labo iberekenNa dengan sembarangan, dengan harga murah, lang. Tapi enda lit kriteria i bas Yesus, makana mekuah ateNa ngenen kalak pentang enda ndai. E makana adi sipepayo tole, sikaitken ku bas pengogenta Masmur 27 ayat 7 seh 14. Masmur Daud enda itulisken, ia mindo perkuah ate Dibata i bas geluhna. Adi sioge seh asa dung, iendeskenna kegeluhenna man Tuhan, ernalem saja man Tuhan. Daud ngidah bahwa salah sada biak Dibata e me kap perkuah ate, enda tetap jadi andalenna guna erlebuh man Tuhan. E makana arah kata Dibata si seh man banta sendah. Tema nina, "Erlebuhlah man Tuhan." Jadi genduari kita ibereken ruang sebebas-bebasnya, seluas-luasnya, guna kita erlebuh man Tuhan. Engkai makana COVID-19 enda erbahanca kita harus tading i rumah? Marilah sinen, ula alu mata kulanta enda. Enda jadi sada iketen, tapi nenlah secara mata iman. Bagem Tuhan mereken kesempaten man banta, la erkiteken lit kegiaten perpulungen jabu-jabu enggo ijadwalken, tapi kita enda disiplin diri sendiri guna erlebuh man Tuhan. Kami tertarik, lit sada kisah nyata, ituriken bagenda. Lebih kurang nina 3.300, 3.308.000, 338.000 sentabi, 338.000 tentara Inggris ras sekutuna, ia terjebak i bas serangen tentara Jerman. Nah, e makana Inggris terancam mengalami perkabungan massal adi kerina kari tentara enda mati ibunuh. E maka tupung si ndai Raja George VI, ia erbahan sada kebijaken. Makana tanggal 24 Mei 1940, iajukna kerina masyarakat Inggris ertoto. Isi pertotonna labo guna keselamaten i bas serangen Jerman nari. Tapi doanya hanya satu, doa pertobatan. Nah, jadi bagem gereja nina, ibuka gereja, antri kalak reh ertoto untuk doa pertobatan. Geluh ngakuken dosa ras jera. Ajaib. I bas ulih pertoton ndai, i je Adolf Hitler, ia pemimpin Jerman, erbahan keputusen mpengadi serangan darat ras mengandalkan serangan udara. Nah, i bas ia mengandalkan serangan udara, ternyata pesawat tempur Hitler la banci tinggal landas erkiteken lit badai. Padahal nina laut sisi Inggris tenang, e makana 800 kapal sipil berlayar dengan mudah menyelamatkan seluruh tentara yang terjebak. Nah, luar biasa. Kami irenungken kami, ternyata kita enda sibahan doa. Pertoton-pertotonta, "Berakhirlah COVID, berakhirlah COVID." Mungkin ada satu waktu kita banci merenungkan kembali. Ntah labo enda doa yang paling tepat. Doa yang tepat itu adalah doa pertobatan, doa kerendahhatian. Bagi si kataken dua kalak pentang ndai, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Kita harus ndarami belas kasihan yang berasal dari Tuhan. Jadi uga gelah pemindonta ndai man Tuhan enda ergegeh, seh ku bas titik mekuah ate Tuhan ngenen kita. Enda me perlu silakoken kita dalam rangka Minggu Exaudi. Jadi, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, kita tetap bertahan i rumah. Mungkin enda kegiatan-kegiatan si banci ilakoken si darat. Tapi tetaplah kita jaga, waspada. Pola hidupta harus berubah, pola doanta pe harus berubah. Cara ertotonta pe man Tuhan, enda ndai banci sirenungken. Mungkin saatnya kita mohon pengampunan kepada Tuhan. Mungkin kita enda meganjang rukur nandangi kegeluhen i doni enda. Hanya gara-gara virus kecil, doni digoncang. Ada apa di balik itu? Mata kula la ngasup ngidahsa, tapi pindo gegeh man Tuhan, gelah mata kulanta ras mata perukurenta seri terangna ngidah kerna perkuah atena. Selamat i bas ndalani kegeluhen. Begiken min kami, o Jahwe, enda pesan Minggu Exaudi. Tuhan masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu ialoken kami, pengarapen kami arah KataNdu enda, kami banci erlajar. Uga kin kami imenangken i bas kiniteken bagi dua kalak pentang si erjuang guna ndatken perkuah ateNdu. Si pindona enda la kepe sia-sia, i bas perkuah ateNdu isehkenNdu me, makana ia banci madan i bas penakitna nari, rikut ras ia pe ngaloken keselamaten i bas Kam nari. Ia selamat subuk secara kula bage pe secara pertendin. Enda me kegeluhen kami, Tuhan. KataNdu enda banci jadi terang i bas perdalanen geluh kami. Tetap kami erlebuh man baNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. E maka sibengketi ku bas pengakun kiniteken. Mari dage raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, sibelasken pengakun kinitekenta. Ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Roma 12 ayat 1a, palas kata Dibata man banta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man bandu, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Tupung kita nehken persembahen enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 420. Mari sibengketi ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. IberekenNdu denga kesempaten man kami nehken sada bagin pemereNdu jadi persembahen kami. Ngaku kami maka la lit gegeh kengasupen kami guna mere man bandu, tapi arah persembahen si kitik enda, enda mewakili pusuh perukuren kami, ngakuken si nasa litna i bas kami, e mekap rehna i bas Kam nari. Pasu-pasu persembahen enda, o Bapa, pasu-pasu pe gerejaNdu, guna makeken kerina persembahen-persembahen perpulungenNdu i bas pendalanken kerina kegiaten gereja Tuhan. Bage pe itotoken kami kerna situasi perekonomian kami i bas ngalaken wabah COVID-19. Bapa, tuhu-tuhu iendesken kami kerina perpulungenNdu. Kam tetap si ncukupken si perlukenna, sebab enda kap salah sada biakNdu, e mekap Dibata si mencukupken. IngetkennNdu ia, makana Kam la pernah nadingken ia i bas si kugapana pe situasina. Tek kal kami, Tuhan, arah pengaturken pemimpin i tengah-tengah bangsa enda, lit kap Kam si mereken kepentaren man bana. Kai ge si jadi i bas wari-wari si reh enda petetap ukur kami, guna ndalanisa erkiteken Tuhan enggo i je. Bapa si ni Surga, ngataken bujur pe kami man bandu kerna perdalanen kebaktin secara live streaming enda banci terus denga ilakoken kami. Gia mungkin acara si bagenda rupana lenga kerina perpulungenndu muat bagin i bas ngaloken pelayanen si bagenda. Tapi mekuah atendu Tuhan, Kam si mereken dalan man kami tole, segelah kerina perpulungenndu banci enda tetap ipekena-kena i bas kegeluhen pertendinna, alu pelayanen-pelayanen bicara gia memakai sarana media sosial. Ngataken bujur kami man bandu, anak-anak Tuhan, si enggo mereken ukur, waktu, gegeh i bas mendukung pelayanen kebaktin minggu enda. Pasu-pasundu ia kerinana, o Bapa, tambah-tambahkenndu rejeki man bana terlebih talenta si erlipat ganda. Igejapkenna maka la sia-sia si ilakokenna guna Kam. Pasu-pasundu pe pertua diaken BPMR si mendampingi pe i bas kebaktin enda, Kam si masu-masu ia. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerina perpulungenndu i bas jabu-jabuna, pendahinna, i bas kondisi kesehatenna, i bas kerina program rencana si ilakokenna atena i bas wari-wari si reh enda. Secara khusus pe teringet kami kerna perpulungenndu si paksana sakit. Tetap itotoken kami, Tuhan, kekelengen kami, Nande Immanuel beru Sembiring, Nande Bela beru Simanjuntak, Bapa Meri Ginting, Bapa Ike Meliala, Bapa Harpen Surbakti, Nande Putri beru Karo, bage pe naras Bapa Jonea Kaban, ras pe naras Bapa Calvin Sembiring, ras pe kerina si la isingetken kami gelarna, o Bapa, dekune genduari enda ia terbaring i bas rumah, i bas ingan medem, bage pe irawat i rumah sakit. Mekuah atendu, Tuhan, dadakenndu tanndu si melias, angkatken si mesuina. Sampat keluarga si ngadep-ngadepsa. Ula kal peltep pengarapenna man Kam, sebab padanndu kerna Immanuel enda tetap kap seh asa genduari. I bas ngalaken situasi enda, i bas COVID-19, wabah si terjadi enda pe megati kote ia, Tuhan, tapi bereken man bana kiniteken si paguh, erpengarapen ras erlebuh man bandu saja. Bage pe itotoken kami secara khusus kekelengen kami, keluarga Nande Dena Siburian beru Sinulingga. O Bapa, penadingken teman geluh Bapa Siburian mergana, tuhu-tuhu kote keluarga enda. Tuhan, mekuah atendu sampat ia i bas erbage-bage tantangen si nialaken, i bas erbage-bage perbeben. Tuhu labuh ia, o Bapa, tapi mindo kal kami perkuah ate Tuhan, ubahkenndu jadi sada situasi si erbahanca keluarga enda ngerembakken dirina ras Kam. Enda me pengarapen kami kerna kekelengen kami enda. Itotoken kami pe perpulungenndu i bas seminggu enda ulang tahun, ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Tambahken Tuhan kepentaren, kesehaten, kiniteken man bana. Bage pe perpulungenndu si tetap mendukung pelayanen gereja Tuhan arah persembahen pengataken bujurna, persepuluhenna ras persembahen si debanna. Tuhan si masu-masu. Itotoken kami pe tetap kerina serayan Tuhan, pengurus i tengah-tengah gerejandu, segelah tetap rawin jemba i bas ndalanken pelayanen gia situasi kami terbatas. Bagem Bapa, iujungi kami kebaktin enda, tapi tek kal kami, kiniteken kami, pengarapen kami, terlebih keleng ate Tuhan, la pernah ngadi i bas kegeluhen kami. Dengkehkenndu dage pertoton syafaat kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Sisehken perpadanen man Dibata alu responsoria. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekensa jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata enda alu ngendeken Tuhan kap permakan geluhku. Niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu. Bujur sisehken man Tuhanta Yesus Kristus, i ja enggo ka silakoken kebaktin wari Minggunta i bas wari sendah enda. Ia kebaktinta enda bagi si kurang sempurna denga siakap, enda kita berusaha tetap erban si mehuli, gelah kebaktinta enda banci reh ulina ku lebe-lebe wari enda. Jadi kami jenda tedis i bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun Simpang Waluh Binjai, ngataken mejuah-juah man banta kerina. Janah tambahenna, emkap i bas wari Minggu enda, kari berngi, enggo ka siban pekan doa i bas jabunta masing-masing. E maka, kami erpengarapen man banta kerina jemaat GBKP Simpang Waluh Binjai, maka sibanlah pekan-pekan enda i bas rumahta masing-masing. Terlebih ipersingeti kami man banta kerina teman kami sada aron, pertua diaken emeritus i bas sektor masing-masing, maka banci sihimbau sektorta guna erbahan pekan doa i bas rumahta masing-masing. Bagenda me kata persinget man banta kerina, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur.